Bebak borok jephuru dophani kha bwkhao hapna phaino, i mo soi soino chwng dophani samung khlaina nangsinai hinwi kha bachaono, aphuru chwng chini mannani manthaino chwng abo sek nahar mannai. Hai se. Boni bagwi tabuk chini birodhi kok salai tongkho, masa manwi Greater Tipraland nangya, chwng Maharaja chajakya, onek borok tabuk salai sai tongkho. Chwng aborokno bo bujokna nangnai. Maharajani uansukma tamo, je jagao chini flag phuchajagwi tongo, fashion phuchajagwi tongo, hor horo khe sabo jan tlang sai manya, miya bo ba ayang tongo, uska bo tongo, chwng board office tango, sokchai rijago, Maharaja o bororokno sokjaknairokno riphirik budi bo hwnsaya, tok di bo hwnsaya. Tamni hwnkhe borok uansuk manya kho, borokno chwng jora rwna nangnai, borok salsa ma phainai hinwi kok sao. Tamni bagwi hwnkhe norok Lok Sabha o jephuru chini Maharani Pragya Devi, tamni Pragya vote bachaphuru je bono hadung khitanai, bo tini Maharaja bai phai map san paikha hai. Bo tini Maharaja bai hai map san paikha. A jorao ani chaya khlaijakmani bagwino ang obo hai ano twi dulai bui tongmani bagwino nono ang hadul khitar simo. Hai khe kok sapai kha bla. Hwnkhe oboni bagwino bo sai mano. Hai se. Bobiswabani, bobiswabani leader orphang maya. Bono hino tini ano tamungnai sai mano bo chehera nugwino. Tamkhai borok sama hai. Sal kai hai khe hwnkhe puila sal kaphuru bobo hai sal hamya ganda a sal a dino watwi da wanai sal kaham dani abo sai mano ma hai. Bobiswabani borok jara naki knowledge gwnang borok, gyani gwnang borok, borok borokno nasik kaino sai mano je agami dino tamungnai hai. Bahai khe sai man kha norok nai nai di. Jephuru o swngcharo borok kotor achaio, uanama singcha kaisa phunukjago. Jephuru jogoto jekono borok achaio, uanama singcha kaisa phunukjago. Abo Hindu wngthun, Christian wngthun, Buddho wngthun, jekono borok, gyani borok jephuru swngcharo achaio, uanama singcha kai phunukjago. Norok uansuk nai khe, jara naki CPM khainai chwrok chini Dosrot Deb achaiphuru Bangla kotor phaio hinwi chwng khnao. Othocho o jorao chwng kwrwi, chwng sai manya, chwng achaiya kho. Hai phano chwng khnao. Abo kubui, chini bwswk bura rok chini nana thalasong a kok sai klang. Tobe abo kubui. Kintu Mohara, tamo hinai Dosrot Deb chini borokno mwthangna bagwi onek chesta khlai langkha. Bohut chesta khlai langkha. Hai phano bo sopol khlai manliya hai. Tamni bagwi hwnkhe bo jephuru khai manliya, bo jephuru khai manliya, bo sai klang klangkha, nok bising bising, chwng nok bwswngna nangsinai hinwi sai klangkha. Obo Dosrot Debni kokthai. Obo ani kokthai ya. Hai se, tamgwi, jephuru 1949, 1949 o Nipen Chakraborty o Tripura rajyo ha paio, University Calcutta ni poribo tai Dosrot Deb bai bondhu tong phaio. Ang a kok rokno aswk sana thangya, abo kwbangma saka khe abo paiglak hai se. A kok rok sakai paiglak, bo hai khe andolon khlaimani. Dosrot Deb kaisa gyani borok hai se. Tamni bagwi bo khlai malangliya. Chini dophano kam tamni bagwi bura kalo bono je khomota rimani, bura kalo je bono khomota rimani, bo roli thangwi aswk manliya ni bagwi a samungno bo successful khai manliya. Chini hai phano jara naki 93, 92 master rilangmani Tiprasarokno jotono master riklang kha ble ekta gota phano bo batharwi tongliya, jotono riklang thaka abo proman. Biya jini bini khomota tongmani bo khlai langkha, je mayano bo sai klangkha, chwng nok bising bising nok bwsa tongna nangsinai. Boni bagwi obo hai kheno Jisu Khristo achai phuru chwng sai mano, 2-2.5 bosorni chwraino jotono tanwi sap swngcharni borokno tan sibai kha. Jisu ni kahini no chwng nukha hwnkhe sai mano. Obo haino Krishna achai phuru bo chwng obo haino nugo, bumai bo obono twi twi rwjwi twlang thangmani. Uansugwi naidi norok, bo hai. Obo haino ang uansugo, chini borok obo haino suriwi tongo, o dophano mwthangnai. Chwngno kaisa leader swnam sidi hinwi onek bosor suri laikha hai se. Ishwar thani yaphar laikha. Jar jar je borok Ishwarno suri tongo, Ishwar thani yaphar laikha. Obo chengrai, obo kubui. O dophano mwthangnai kaisa swnam sidi. Tamni hwnkhe dopha lead khainai kwrwi. Je borok lead khai manai, bono hino leader hai se. Lead khai mani kwrwi, lead khai mani kwrwi bolte kok khwnarwi manya. Kok khwnarwi manya wngwi rajnitik dol, ancholik dol, kaisa kaisa ni pore tei kaisa bai thang, tei kaisa dol khaio. Tipraland khaima se koita dol wngkha. INPT hoite phaimani pore onek dol. Tamgwi chuki laiya, hai se. Tangwi chuki laiya khe bo leader ya, bo lead khaina rwngya, boni bagwi borok rok chuki laiya. Tini jora o Tipra Motha Maharaj kwrwi wngkha khe, o haino onek tukra tukra wngkha. A rang nini ani bagwi no. A wak samasa nini ani bagwi no hai se. Borok abono borokno choklang khlai kok sai tong. Boni bagwi no nwng je a rina hwnma rokno nwng narak di. Jephuru nwng nini yasimari andro sopa nang thun, dapha nang thun, tamnai yapha mari phang thun, khumbu ba phang thun, chekra ator phang thun. Nwng a jorao kisa uansugwi thangdi hai se. Bo jaga ani o yasi tim mari khai ani dopha mwthang jaknai hai se. Lub, lub hwnkha hwnkhe, tamni pap, lub hwnkhe nwng nosto wngwi thanai, abo nono nini nwng wngya phano nini dopha, nini busuk, nini bwsa, abo nwng birman thang khlainai. Boni bagwi chwng tabuk jorao se uansuk lai ya hwnkhe chini thinang boro thang sok sinai. Maharaja nini ani bagwi khao dukhu nangjagwi mukti kwlai o swngchar gwnangwi kok sai tong hwnkhe nwng khai tamni tini thwi tong? Nwng khai tamni tini nogo achugwi thwi tong? Nwng khai Maharajani kokno pirna rwngya. Ang simi o kok pir tongnai haida Maharajani bagwi, ang Sobin Debbarma simi o Tiprasani bagwi kok sai tong sinai haida. Nwng khai aboni bagwi socheton wngna rwngliya. Boni bagwino chwng belai khe uansuk bai hai se. Chwng tabuk bo jaga tong tong, bo jora tong tong. Boni bagwino jara naki leader, jara naki leader hinjaknai rok belai khe uansukna nango, borok borokno hamya kok saya wngna nango. Hai se, nwng judi no o kokthai, o je kothoma rokno nwng judi nawi hwnkhe nini thinango swngchar pohor phai sok painai, ujjwal phai sok painai. Nwng judi no tabuk judi no uansuknai hwnkhe nini swngcharo mwnakmao thang sokphainai. Boni bagwino ang sanani muchungo hadi chwng uansuk lai suwano. Chwng chini tatal sanani jora rikhai chaglak, kubuino kubui hinma sanai, tatalno tatal hinma sanai. Chwng kebo bai thokaijak liya, kebo bai chwng satokjak liya hinwi salaino. Chwng boni kokrokno sana thangwi paiya. Tamni je chini ukulogo eba chwng bai thutai tongnai dol rokno, borokno bu, tok rw, asole ang sanani muchungo. Nwng judi no dophano soi soi kubui khe hamjak tongkha hwnkhe, nwng bahai khe nini bai no nwng bahai tokman, nini buno nwng bahai khe tokman hai se. Uansuknai dorkar. Nwng bahai khe nini bwsano hamjak tongkha, nwng bahai khe bui mannai, nwng bahai khe tok mannai. O takhuk hinjaknai, nwng dophani kok khai o jaga sai tongo, nwng nini dophano bahai khe bui mankha. Oboni bagwi chwng belai khe uansuk thai takhuk tei busung. Borok kaham, borokno hamya kok sai manya, borok kaham, dophani bagwi tatal sai manya, borok kaham, dophano bunani bagwi kok sai manya. Obo 100%. Ang sanani muchungo. Boni bagwi nwng ang socheton wngna nangnai, nwng ang bachana nangnai, phadi dopha mwthangjaknani bagwi chwng kok salai siwano. Hwnkhe.